Callejón, 23, Soto y 24, César Moreno. En el banquillo, 9, Rodri Ríos, 10. Normalmente, por defecto, suele ser 1,6. Claro.